Mbola tsara tsika jiaby vahoaka Malagasy tsy ankanavaka agnatiny misuety anniversaire ny atsika Ninie. Za mirary paradis ny fiainanany mba hazo jahannat zegny mba hidrika amin'ny paradis izy amin'io naty fitolomagna ho an'ny Tanidrazagna. Anao mama Ninie, tolona ataonao igny mama Donia tsy sandrany ambelane ny raha nataonao. Zay magnano fisoragna be, même si anao nodinandry, même si anao nivonegna nataondronao vomeka mampatsiaro ny sasany koa. Zay ty mo agnatin'ny jour io miady mitologno ke anao na nodimandry anao mahita raha jiaby mandalo an-tany. Na zay tsy mahita anao fa anao mahita zay. Hitanao n'olo mandeha fo zegny mankatia tany Madagasikara io. Hitanao olo mankatia Tanidrazagna anao sy be io, faritany sava io, mbo hitatsika io izy. Tsy ambelany any tologno nataonao, tsy ambelany any zegny raha nataon'olo be naty letry boka tamindriry moja jonde taloha tagny jiaby, tologno nataondreo jiaby, vono natao navoazandreo tifitry, navoazandreo ao sasany poison, sasany vonegna amin'ny prison, sasany tadiavandreo ino zegny iny dossier zegny forognindreo ampigadragna izy ndraiky amonoagna izy isaka agnatin'ny prison. Raha jiaby zegny raha miambigny ny olo mitologno hitady ho an'ity fédéralisme ty. Izy ty moa hady volagnindreo zegny tsy tokony ho ady izy parce que izy koa anao mandiniky zegny Malagasy anao tsy managna toetsaina hoe zanaka ny Malagasy ohatranao. Zegny raha tsy fatao zegny amin'ny fiainana. Raha mahatsiaro anao hoe gasy ino koa ma raha andeha atao, andeha hoe karany masigny ny vanapariako mila azoko ny Madagasikara jiaby iny tsika jiaby raha niaragna. Mampalahelo zegny famonoagna olo avy aminay agny atrizay ity mitady fédéralisme ty, nefa nisy ty tombotsoa ho an'ny Malagasy rehetra fa tsy tombotsoany olo avy amin'ny club 48 ndraiky olo nisolelaka amindreo agent orange aby ty masaky mandeha mamono rahalandreo anabavindreo mamandreo tsisy hoe ke fandiniagna fa rongona ty pouvoir ty. Zegny raha fa tsy mety amin'ny fiainana. Tokony mahatsapa anao alohana anao andeha hagnano raha igny. Koa tsy ngoenao egninao marary azo atao amin'olo raha igny. Raha tiegny ndraiky Malagasy ohatranao. Tokony fiarahamonigny ny atao fédéralisme, finjaram-pahefana totaly. Io ne Diego tsy mandeha manakina olo hoe ka olo avy Tananarivo na olo avy any Tamatavy na olo avy any Majenga na olo samy Malagasy atsika afaka miasa any Diego. Fa le vola baka amin'ny toeragna io tsy andeha hiakatra amin'reto club 48 reto izy raha atao mamira vatomanga io nanjary pouvoir unique, tsisy partage mandeha mitatsaha agny aby io. Nanjary nazy marché jiaby paka amin'ny resaka zama tsy megnano tsy m'intéressé za resaka somaro tsy haiko nino zegny. Parce que igny raha toaka ndraiky drogue maro dangereux nandroboka tanànan'ny Nosy be, nandroboka ny Madagasikara. Silamo navreniko izy nivolagna izy zanaka Islamo, nefa ny raha ataon'igny mazava Nosy be ao karazagna drogue maro dangereux. Azony raha karaha igny mandeha magnatony soirée karaha igny, overdose, mangolagna zanaka, maro feky raha mety mandalo an-tanàna ao. Zanakan'olo profiten'olo avy agny ivelany, razagnatsika zegny manjary tsisy fotony. Maro raha niadivany igny mamako Ninie igny, maro raha niadivany zegny tamin'ny tanàna ito. Izy mahita atsika miseho jo io zegny raha niadivany vomeka nidriky reo parce que izy naty vaky lalagna reo fa tsy ampiady tsony zegny tanànan'ny Nosy be. Magnararotro reo jo Nosy be iry labana maire Nosy be magnararotro parce que nivonendreo baka le olo andeha nanohagna reo amin'ny raha igny fa la mort organisée. Un jour ma igny la justice tsy maintsy avy amin'igny, atokisatsika riavako aby ka nareo peuple ny Nosy be mba mandinia nareo fa Ninie igny nagnano raha jusque nafazany hegninany ndraiky nandehanany nody mandry ao ampasina. Tsy nandeha faritany karaha io zegny fatinany mbahoaka anareo mba mandinia fa tsy nambelatsika nandeha karaha igny fo fatiny mamatsika na bavitsika managna zandry aminany io, managna zoky aminany igny. Donc mandiniatsika jiaby mbahoaka andiniky mba tsy hagnano eky reo olo aby ty andeha hamono havatsika amin'ny prison ao
fa izy nambarako anareo zegny za tsy maintsy andeha hietsika am raha zegny nakafambarako mary za tsy raha misitriky baka nareo mety mivolagna za extrême fa tsy kofa nisy namanay sambory ke la police nanambotra izy tsy andeha nambaranareo nino fa raha tsy maintsy ho avy raha zegny parce que tsika hitrika amin'ny extrême atsika io parce que le faty olo ataonareo amin'ny olobeny jiaby ty bon za koa moa fa victime amizay fa mivonegna fa tsy maty fa ny anosegna hoe naty maina mendragnahary fa ina za amizao fotoana zio tsy maintsy mitologno za jusqu'à farany inchallahu taala matondragnahary mbola nagnamia za fahignana mais combat continuer jusqu'andragnahary décider tsy anareo midécider fiainagna anaka fa izagnabo midécider fiainagna anaka za tsy raha tahorako anareo ndray niely surtout anao zegny tasianora kotomanga ndraiky premier ministre Ntsay Christian agent orange détruire fiainagnany olo avegny am faritry zegny nandeha nagnanaovanareo nandeha nifiltrenareo olo mitondra am tanàna ny faritry ny Ankarabe io am tany Sakalava io zegny ndesinareo ndeha monogna zanaka Sakalava zanaka Ankaragna jiaby ndeha vonenareo boko nareo mandeha mangala sary amizay ndraiky mpanjaka rehefa zay avanareo mbo hitatsika io raha jiaby zegny fa zanaka Ankaragna io tsy maintsy foazinay fa ro io avanay ro zandrinay ro zokinay ro babanay ro mamanay ro vadinay jiaby amindro io ki mampalahelo fonay fatiny namanay jiaby nandeha karaha zegny koa mémoireny Kobesy karaha zegny koa mahiry Kotity empoisonné Kotity en personne zany koragna ndraiky Kotity Tatanarivo empoisonnement natao izy tam l'hôpitaly narendro tsy nambelandro parce que olo natahorandro koa miaraka anaty Kotity zavara nataondro ao zio io place jiaby nandeha tanandro parce que haindro Kotity voilà mavita manao agnareo merci aminareo nandeha namonina namanay jiaby tasianora kotomanga sy Ntsay Christian miaraka firombotronareo amin'ny orange abo un jour viendra inchallah un jour viendra agnaboagnanareo fa zay olo mahery fo marigny za karaha ataoko tsisy raha mety atahorako faty amy dunia ty parce que na mandry agnabon'ny fandriagna za mety maty na mihina za mety maty na manotondra tomobily za mety maty na agnatin'ny hasanaka za mety maty donc naka indesiko mitologno ho an'ny Tanidrazagna mitologno ho an'ny havako fiainagna ny ho an'ny tarana mandimby tanàna fa natao karaha ndeha atao esclave exprès na zay mipetraka lafo ty mbola misubira raha jiaby atao mba sitrasitrany koa esclave hoe ino ma sy ty colonisation nataon'ny français ndraiky esclave mahazo anareo amizao fotoana zio amy tanàna io c'est le pure 10 000 fois pure la colonisation raha mahavonareo tamy colonisation mbola mitantara olobenay reo miasa hanigny mora fiaina reo mavita mamelogno zanakandro mikarama karamandro mavita mahefa écolageny zanakandro na zay ty mbola hely mbola olo niegna amy karama tsara nagnino atsika zegny tokony nanonga zegny nanjariny lentiky karakory matoanay tsy andeha hiady jusqu'à farany karaha ataoko je ne reste pas comme un mouton moi de m'égorger comme un mouton de faire un steak je ne suis pas un steak kary magnanitra anareo za vahoakany Malagasy tsy ankagnafaka surtout tsika zegny Malagasy tsy ankagnafaka surtout naka tsy sisy hoe resaka fagnavakavagna rasy fa misy ny rasy magnavakavaka olo avy agny am fatry izy antoko nataondro hoe club 48 ty zegny tsy agnatin'ny club 48 ty mankasitraka olo avy agny am fatry mba mitsangana tsika nangana ty état fédéral ty olo namatsika andeha agnano izy ty président tsika aminany ty olo atokisagna fa izy persi fanampera izy anangana ty fédéralisme ty izy ny président solution anazy fantandrignesako vrai fédéralisme fa tsy faux fédéralisme andeha piady zanaka malagasy ohatra nataony zala teo zany regny teo matsaiko volagnazy tamy journal ny Facebook ty teo zany zazy Madagasikara nde zaregna telo tamatavy miaraka amy Tananarivo zegny hoe non ça c'est non tsy mety zegny tianareo tandrema fa ro io olifeny premier ministre Ntsay Christian l'ordre boka amin'ny Andry Rajoelina sy ny Mamy Ravatomanga magnano faux fédéralisme mila andeha anatina ty vrai fédéralisme ty parce que fahitanareo baka Andry olo toujours mamitaka amty fédéralisme ty nidirany tamy pouvoir ni signé izy andeha agnano état fédéraly Madagasikara province autonome total tsy nataony zava zio raha nandeha nataona anareo zio io zava raha mahazo anareo esclave ariagna jiaby amy Mamy Ravatomanga olo mamboly vany jiaby fa mideky olo managna jiaby amy côtier nanjary pauvreté nanjary amy fiainagna anareo pauvre
nanjary maskiny olo jiaby amin'ny lakôty. Ariagna an-kibony taninareo jiaby trandraigna, nareo mangigny mizaha. Ke aoka tsika jiaby mba hitsangana tsika, hitambatra tsika avy agny lakôty, hitambatra tsika zanaka Taninarivo, mba hifandrea, andeha amty lape, anangana ty ta fédéral ty, mba misy atsika iaraka igny, fapitriky tragno, mba hikoragna, mba hifalifaly, mba hifampitsiky. Fa tsy nitetika na zanaka ny sasany. Fa samy malagasy atsika, tokony hifankatia fa tsy nanjanaka. Hitanareo fô Taninarivo ao tsy isolo avy agny am'fatry na teraka Taninarivo izy, andeha hagnano maire ny Taninarivo, andeha hagnano député, andeha hagnano orabe, non. Io fatritrinareo nareo nitondra izy ao, fa io fototrabenareo izy, za tsy volagna rasiste am'zegny. Fa anareo me fombanareo, karaha zegny koa olo avy agny lakôty agny, ireo me fombandreo ambilaro koa, mitantagna, maire-andreo, gouverneur-andreo, préfet-ndreo, président tribunal-ndreo, point vital-ndreo raha aby zegny. Après sika koa tsy après tsika andeha hivolagna amin'ny resaka bureau, reo mavita zegny nianatra mavita magnano asanana, nianatra la banque izy mandeha amin'ny banque, nianatra amin'ny tribunal izy mandeha magnano tribunal, maro asa mety atao fa tsy andeha hitantagna tokantragnon'olo, tsy mety. Olo aby koa mivolagna nareo volaro rasiste nefa nokula magnano olo aby koa mandeha magnano raha igny aminareo agny. Nareo masaky mivolagna za fa nahita vidéo hoe tsisy olona mahavy nitondra Taninarivo ty raha tsy zanaka Taninarivo ihany. Mazava ho azy zegny, za tsy mivolagna olo igny rasiste, non. Parce que izy mila olo mitondra izy, olo may coutume-nany, may fomba-nany, may karakory izy. Taninarivo vadiny. Tsy amen'olo hafa tondra tokantragnonany, c'est normal. Karaha zegny olo avy agny amin'ny fatry managna droit amin'ny raha aby zegny. Oka tsika tsy andeha hitarika ny adipoka amin'io tany Madagasikara io, de essayer de coloniser certaines faritra. Non. Atsika zio fa fiainana 21e siècle, la communication entre Afrique, Madagascar misy atsika agnaty Union africaine. Ya oka nareo club 48 ty zegny, fleza, stoppé, mambravatomanga, ny andro sy ny tariny, stoppé. Ke tsika vahoaka ny Diego mba mitsangana eky fa lera jo io, gendarme aby tsy andeha tifitra anareo. Miaramila tsy andeha tifitra anareo fa ro io misy miambigny anareo vahoaka mitsangana, tsy midika hoe ke ro andeha izanareo vahoaka karaha io fa andeha taky ny fahamarina, aza mamaky tragnon'olo, aza mangalatra ran'olo iavako aby, fa tsika ty andeha hiady ny fahamarinana. Aza matahotra. Bakô koa za miadresse amindreo olo mivolagna hoe avy aty nareo tsika iaraka hagnano izy ty. Za ty koa fa nagnano nakatany, za tsy andeky mivolagna amin'olo andafy aty avy aty nareo tsika hagnano izy ty. Za nagnano après nisy olo namagna nagnano. Même Kobesigny teo tala réunion izy nagnampy zay tagny. Za nagnano fédéralisme ty letry baka tamin'Arima tamin'ny foyer secret jusqu'à tamin'ny farany. Tsara namadiky palito isika niany. Tsy za ndeha nifasanareo message amin'ny messenger ao ke na imo anao tsy avy aty tsika hagnano izy ty. Nanareo tsy masaky mivolagna amin'ny FBO. Ny sasany matahotro mivolagna roa olo aby tongona karaha ataoko manongona agnaranandreo izay ty baka. Anareo mavozo prison, anao koa mavozo prison, dikan'izegny zanakanao deky fa omelanao ho faty. Anao koa mavozo maty anao dikan'izegny mandafy zanakanao amindreo olo abo zanakanao esclave. Kary oka tsika ho tonga saigny, ke anareo vahoaka ny Diego, fédéralisme, ndisitsika ty persi fanampera, oka tsika mba handiniky fa maro iky fatiny avatsika loso. Ke tsika zio ty magnatiny anniversaire-ny nabavitsika, mamatsika zigny Ninie Donia, mandria mpiadagnana anao mama, fa tologno nataonao tsy ambelane jusqu'à farany. Igny lalagna nandalovanao tsy maintsy lalagna tsika jiaby inshallah ta'ala. Tsika jiaby amin'ny donia ty tsy maintsy mandalo amin'io lalagna io. Aza tahoranareo lalagna io ry havako aby, fa namamanareo fo viavy managna angovo magnano raha karaha igny, ka nareo lehilahy mitananao volanareo lehilahy ke tsy managna angovo. Nareo koa mihetsika za fa avy edy. Zegny izy, merci beaucoup ry havako aby. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Merci ry havako aby. Assalamu alaikum.